Borey ma kula nda wo-din. Seex Ahmad Tijaani a ne, a ne zaari hinka go no sameeno ra. A ne ma si ni camsey ka i ra. Ni kambe camsey da ni ce camsey. Alahadi hane da talaata hane. Lahadi hane wo, a ne talkataray no a ga daŋ boro ga. Da ni si ba talkataray kay, ma soobay ka dumbu. Da ni si humburu talkataray, ma soobay ka dumbu. A ne wiiza talkatara kaŋ go borey ga, no-din no borey go ga a sambu. A ne da talaata hane, nga mo doori no, jotta, a ga ni jottandi no, ni ga dooru no. A ne to, borey ma haggoy nda zaari hinka din. A ne ikayna yaŋ no kaŋ ga ba laasaabu. A ne amma borey si g'i daŋ ngey laasaabey ra. A ne da ni ga camse ka alarba hane, a ne nga wo imaantaray no a ga tonton ni se bumbo. A ne da day waswasa go ni bina ra. A ne da day ni ga camse ka alarba hane, a ne waswasa din ga ban. Imaantaray ma furo a gurbo ra. A ne alhamiso mo, nga mo sarri kulu kaŋ go ni ga, a ne nga mo ga ka no, da ni n'a ka kulu nga mo i ga ka. A ga kande ni se gomni mo koyne. A ne jumma hane mo, a ne da ni na kambe camse ka jumma hane, nga mo bayray no a ga tonton ni se, a ga kande ni se. A ne a se no alfa beerey kulu, a ne jumma hane no i ga ngey kambe camsey ka da ce camsey. Jumma wala alhamis no i ga cabu mo. A ne wo-din yaŋ mo alfagey ma haggoy nd'ey. A ne jaahiltaray kaŋ go ni ga, ma foobu ka ka. I ma daŋ ni se bayray a nango ra. A ne asibti mo, nga mo sifaa'un, baani duure. Baani no a ga daŋ ni se nga mo. A ne borey ma wane yaŋ wo gaayi. A ne i gonda nafa gumo, wallahi i gonda. A ne Irkoy Taala ma albarka daŋ i se. Irkoy ma albarka daŋ jama ga. Irkoy ma albarka daŋ goyey ga. Irkoy ma albarka daŋ iri ɲooti-ɲooti yaŋey kulu ga.